Kalau kita hanya pendukung aja. Enggak percaya sama apa, enggak ada. Gimana Neng, buang April Neng? Enggak iya lu. Neng, kalau halal kan makin berkah Neng. Amin, ya doain aja. Makin cepet, makin dapat halalnya, makin dapat Cariin nanti berkahnya. cariin. Ya elah, hari ini masih cariin. Lah iyalah. Takutnya salah lagi Neng kalau cari Neng. Ya, Mau sama pengacara orang muda? sendiri kayak kalah. Mau sama pengacara muda? Mau? Pengacara muda ada. Pengacara muda, jangan pengacara pusing ah. Pengusaha muda deh nih, ayo nih. Pengusaha muda ya. Terus ada rencana kapan Neng? Apanya lah? April Wartawan ya? Oh, Bapak wartawan. Ya enggak, kan kita support, bagi support tim. Ya, pokoknya doain aja lah sebagai abang ya kan, doain yang dapet yang terbaik. Amin ya Allah. Nah itu Bang, bulan April Wali main di Iya, bulan Bang. April kan ada kampanye ya Neng ya? Iya, kampanye siapa ya? Iya. Wali main ya? Wali main sama Gojek. Main becek-becekan. Kalau ditanya kriteria calon imam seperti apa sih? Iya. Buat kriteria calon imam silakan. Seperti mereka dua ini ya, Amin ya Allah, masih lebih baik lagi. Apoy, yang agamanya bagus. Amin ya Allah, Zai. Kerja keras, itu yang paling penting kan. Kerja keras, tanggung jawab, agamanya bagus, bisa ngebimbing. Udah. Artinya masih trauma atau sudah move on dari kegagalan yang kemarin? Enggak lah, move on terus lah kita malah. Walaupun kita disakitin, move on terus. Walaupun ya, move on terus. Siap. Berarti emang kemarin nyakitin Neng? Oh, bukan yang kemarin, yang Oke, Pak. sebelumnya. Tahu kan? Kalau yang kemarin mah baik-baik. Kalau untuk dipertegas sekarang statusnya seperti